Oletame, et ema sundis sind koristama mingit vana kappi ja sa leiad sealt sellised asjad. Või sellise asja. Või sellise. Mis need on ja milleks neid kasutati? No, ma väga kihla, et sa vähemalt ühte neist ei teadnud. Need on kassetid. Kassetidelt mängiti muusikat ammu-ammu siis, kui polnud Spotify'd ega YouTube'i ega isegi CD-plaate. See on diskett, ehk inglise keeles floppy disk. Diskettidel säilitati arvutifaile, näiteks ka arvutis koostatud dokumente. Ja see oli enne seda, kui neid said siis pilves hoida ja jällegi enne CD-sid ja enne mälupulkasid. See on piipar. See oli pisike seade, millega sai ainult sõnumeid saata ja vastu võtta. Ja see oli enne seda, kui mobiiltelefonid tulid kasutusele. Aga kui me leiame midagi hoopis vanemast ajast, mitmeid tuhandeid aastaid vana asja, ükski sellel ajal elanud inimene pole ju enam elus, kust me selle aja kohta üldse midagi teame? Selle jaoks ongi ajalooteadus, mis uurib, kuidas inimesed vanasti elasid, millal miski toimus, miks miski toimus ja nii edasi. Aga kes need teadlased on, kes ajalugu uurivad? Ja nad on ajaloolased. Nende töö ongi uurida ajalugu, selgitada välja igasugu uusi asju mineviku kohta ja siis kirjutada sellest raamatuid ja artikleid ja rääkida sellest, mis nad teavad näiteks loengutel või raadios või televisioonis. Mõnikord uurivad ajalugu ka inimesed, kellele see pole tööks, vaid hobiks. Et neil on mingi muu töö muidu, aga neid huvitab väga ajalugu ning neil on siis selline hobi või huvi uurida ka ajalugu. Noh, näiteks mõned inimesed uurivad hästi põhjalikult enda sugupuud või oma perekonna ajalugu või oma kodukoha ajalugu. Ja ka kooliõpilased võivad uurida ajalugu, kui neid huvitab. Eestis korraldatakse näiteks õpilaste ajaloalaste uurimistööde võistlusi, mille parimatele jagab preemiaid Eesti Vabariigi president. Ajaloo uurimiseks kasutavad ajaloolased ajalooallikaid. Selleks, et ajaloo kohta midagi teada saada, võid sa võtta lihtsalt kätte ajalooõpiku või mõne muu raamatu, kus on kirjutatud ajaloost, aga see pole veel ajaloo uurimine. Ajaloo uurimine tähendab uute teadmiste väljaselgitamist mineviku kohta. Ja selleks on vaja alustada ajalooallikatest. Ajalooallikaid on väga erinevaid, sest igasugu asjad võivad meile anda infot mineviku kohta. Me võime jagada ajalooallikad mitmesse tüüpi. Esiteks on kirjalikud ajalooallikad. Mis see tähendab? No, kirjalik ajalooallikas võib olla näiteks vana ajaleht, kellegi kiri, mõni dokument, ühesõnaga kõik vanad tekstid või paberid, kus on midagi kirja pandud. Mõnekümne aasta pärast võivad teie vihikud olla ka näiteks ajalooallikad, kui mõni ajaloolane leiab need ja uurib nende abil, kuidas siis ajalugu sellel ajal koolis õpetati. Teine tüüp oleksid suulised ajalooallikad. Suuline ajalooallikas on näiteks see, kui keegi räägib oma mälestusi minevikust. Näiteks, kui sinu vanemad räägivad sellest, kuidas Eesti uuesti iseseisvaks sai. Et ilmselt nad olid juba sellel ajal elus, võib-olla nad mäletavad sellest midagi, aga suuline ajalooallikas võib olla ka see, kui teie räägite nende juttu omakorda oma lastel edasi. Ja teie lapsed võivad omakorda seda veel edasi rääkida ja nende lapsed ja edasi ja edasi. Ja kui piisavalt palju aega läheb mööda, siis inimesed enam ei tea, kes see oli, kes seda päriselt ise nägi ja mäletas. Öeldakse ainult näiteks, et no minu esivanemad rääkisid, et Eesti oli Nõukogude Liidu võimu all, aga siis sai vabaks. Kuidas muidu nimetatakse sellised vanu jutte, mille autorit keegi enam ei tea? Rahvaluule, eks ole? Ja seda nimetatakse mõnikord ka pärimuseks. Nii et rahvaluule, kas mõni muistend või vana rahvalaul, võib olla ka suuline ajalooallikas. Kolmas ajalooallikate tüüp on esemelised ajalooallikad. Selleks võib olla mis tahes vana ese, mõõk või vanad saapad või mingi hõbemüntide staare ja ka vanad hooned, näiteks lossid, paleed, kindlused, vanad talumajad. Need on kõik esemelised ajalooallikad, sest nad on käega katsutavad, nad on mingist materjalist valmistatud, nad on esemelised selles mõttes. Ja viimase 200 aasta ajaloo uurimisel on olulised ka audiovisuaalsed ajalooallikad. Mida see keeruline sõna tähendab? Tähendab sisuliselt fotosid, heli- ja videosalvestusi, ehk sellised allikaid, mida saab tajuda kas kuulmise või nägemise teel. Ja on veel kaks tüüpi ajalooallikaid, etnoloogilised ja keelelised ajalooallikad. Etnoloogilised ajalooallikad tähendavad vanu kombeid, tavasid, traditsioone ja nendes võib olla tihti peidus olulist informatsiooni ajaloo kohta. Näiteks on paljudes arvutiprogrammides salvestamise nupu ikoonina kasutusel pilt disketist. Aga miks see nii on? Tänapäeval ju keegi enam diskette ei kasuta. Aga võt see pärast, et paarkümmend aastat tagasi kasutati ja diskett oligi tollal peamine asi, mille peale sai salvestada.
Seega diskett seostuski inimestele salvestamisega. Ja tolla ajal loodi ka näiteks Microsoft Wordi programm ja siis tundus loomulik valida salvestamise ikooniks disketti pilt. Ja hiljem ei ole lihtsalt keegi seda enam muutnud, kuigi diskette enam ei kasutata. Selles mõttes see salvestamise nupp on omamoodi ajaloallikas, mis annab meile infot arvutite ajalakohta. Etnoloogilise ajaloallikaid on muidugi veel palju teisi, näiteks meie parempoolne liiklus või mõned vanad kombed, mida pulmade või matuste puhul järgitakse. Keelelisteks ajaloallikateks võivad olla väljendid, üksikud sõnad või kohanimed, kus on alles mingi jälg ajaloost. Näiteks Tallinna nimi tuleneb sellest, et see oli kunagi Taani linn, et see kuulus taanlastele. Ajapikku see nimi lühenes Tallinnaks. Praegu annab see nimi infot kauge ajalookohta ja see teebki temast ajaloallika. Neid erinevat tüüpi ajaloallikaid oli päris palju. Oluline on eristada, et ajaloallikas on päriselt vana asi, mitte lihtsalt kuidagi ajalooga seotud või mitte lihtsalt ei jutusta ajaloost. Näiteks meil on siin kaadrid kahest filmist. Üks on filmiklipp president Konstantin Pätsi käigus Saaremaale, teine on film Viimne reliikvia. Kumb neist on ajaloallikas ja kumb niisama ajalooteemaline kunstiteos? Viimne reliikvia, see on siis see parempoolne, see film ei ole audiovisuaalne ajaloallikas keskaja kohta, sest see ei pärine keskajast, vaid see on lavastatud palju hiljem. Et see on mängufilm ja sellist filmi nimetatakse ajalooliseks filmiks. Samas see vasakpoolne filmilõik 1939. aastast, kus on näha Eesti Vabariigi esimest presidenti Konstantin Pätsi kõnelemas, see on audiovisuaalne ajaloallikas. See on päriselt sellest ajast ja selle põhjal me saame ka uurida, mida inimesed sellel ajal tegid. Samamoodi näiteks 100 aastat vana leping on kirjalik ajaloallikas, aga mõne tänapäeva ajaloolise kirjutatud raamat muissete kreeklaste elust on lihtsalt mingist ajaloolisest nähtusest kirjutatud raamat või ajalooraamat. Aga kuidas see ajaloo uurimine käib? See algab sellest, et ajaloolased püstitavad erinevaid küsimusi. Näiteks millal leiutati jäätis või miks puhkes teine maailmasõda või kuidas elati muistses Egiptuses. Seejärel nad uurivad ajaloallikaid. Kirjalike allikate puhul loevad neid, esemeliste puhul näpivad neid, suuliste puhul küsitlevad neid inimesi, kes on suulised ajaloallikad ja nad võrdlevad nendest saadud infot omavahel ja loevad siis ka teiste ajaloolaste uurimistulemusi, võrdlevad nendega, võrdlevad kõike seda informatsiooni omavahel ja selle põhjal teevad ajaloolased sellised järeldused, mis tunduvad kõige usutavamad. Seejärel nad tutvustavad oma järeldusi teistele ajaloolastele, kes võivad siis nendega nõustuda või vastu vaielda. Tihti kirjutavad siis ajaloolased ka oma uurimistulemustest raamatuid, mille kaudu ka tavalised ajaloohuvilised saavad nende avastuste kohta teada. Ja kui enamik ajaloolisi on mingi järeldusega nõus ning see on piisavalt oluline, et kõik peaksid seda koolis õppima, siis jõuab ajaloolase uurimistulemus mingil lühidal ja kokkuvõetud kujul ka uutesse kooliõpikutesse. Niisiis iga ajalootunnis õpitud aastarvu või mõiste või sündmuse, sisuliselt iga minu lause taga, on tegelikult mõne ajaloolase pikk ja raske töö. Paraku on paljud ajalooallikad aja jooksul hävinud. Kirjad on põlenud, esemed on ära lagunenud, sündmusi mäletavad inimesed võivad olla surnud. Seepärast ei saa ajaloolaste välja selgitatud tõde kunagi olla päris lõplik. Mõnikord võib juhtuda, et ilmub välja ka uusi allikaid ja nende põhjal tehakse siis uusi järeldusi. Ja mõnikord selgub, et mõni asi ajaloos polnudki nii, nagu me seni arvasime. Ajaloo uurimise ja sellest rääkimise puhul on hästi tähtis ka tõlgendamine. Kõike seda, mida kunagi on kirja pandud, ei saa kohe tõepähe võtta. See, kes on midagi kirja pannud, on ju alati inimene. Ja igal inimesel on natuke oma nägemus asjadest. Näiteks võtame siin pildil, ütleme, et see poiss paneb kirja, et see tüdruk on ebaviisakas, ei taha temaga suhelda. Oletame, et ajaloolased leiavad tema kirjutise 1000 aasta pärast üles ja hakkavad arutama, et mis seal siis juhtus. Et kas see tüdruk tõesti oli ebaviisakas. Aga äkki see ainult tundus sellele poisile nii. Või äkki poiss ei teadnud, et tüdruk oli lihtsalt pahas tujus sellel päeval, et ta tavaliselt oli väga viisakas ja sõbralik. Või äkki oli see poiss pahatahtlik, et ta kirjutas meelega halvasti. Ajaloolased peavad kõiki sellised asju analüüsima, et kas me saame seda kirjutajat ikka uskuda. Ja siin peaks ajaloolane eristama hinnanguid ja fakte. Näiteks see, et tüdruk oli ebaviisakas, on kindlasti hinnang. Poisile tundus nii ja ajaloolasele võib ka tunduda nii, ta võib ka anda sellise hinnangu. Aga meil on tegelikult raske kontrollida, et kas see tõele vastab. Aga võt see, et poiss pani sellise asja kirja, see on kindel teadmine, seda selle tõesust me saame kontrollida, see on fakt.
No nii, ja kokkuvõtteks, mida me siis õppisime selles videos? Esiteks seda, et on ajalooteadus, see on siis teadus, mis uurib ajalugu, mis uurib seda, mis minevikus toimus. Need teadlased, kes seda uurivad, on ajaloolased ja nad kasutavad selleks ajalooallikaid, ehk siis kõike seda, mis annab meile informatsiooni mineviku kohta. Ja ajalooallikaid on mitut tüüpi. On kirjalikud, suulised, esemelised ja siis on veel kolm tüüpi, mida te tingimata ei pea teadma. Audiovisuaalsed ajalooallikad, etnoloogilised ajalooallikad ja keelelised ajalooallikad. Selleks korraks kõik. Aitäh vaatamast ja kohtume varsti jälle!